Makassar, cek. Di mana kita keluar? Ya, sana keluar ya, sampai rumah. Kita keren aja.